Pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica Pica, curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita. Nochi, bon nochi. Pa mi ta un inmenso placer di ta hunto cu boso un biaha mas un djadomingo anochi. Atrobe nos tin un tema hopi, hopi interesante, pasobra awe nos ta ban papia un tema cu normal gesproken bo no ta papia di dje facil. Dicon? Pasobra ya e tin diferente Hende ta kere aden creencianan etc etc. Dus awe mi kier a trece esey hunto cu Hendrik Schotte. Hendrik Schotte, bo mes sa, tin hopi problema cu internet na Kòrsou. Mi ta kere esey tambe lo ta bay bira un tema cu sigur sigur Pika Pika Talk Show mester bin kuné den programa pasobra internet na Kòrsou ta laga hopi di deseá. Sigur sigur nos ta wardando riba su señal pasobra el a bisa mi ku su internet ta fatal ato ha el a saka stekker el a hasi de todo bawak kiko nos ta logra ku tòg e por drenta den e Programa Pika Pika Talk Show awenochi. Lisha Chacuto, saludos, saludos pa bosan tur, Galiña Yong, Theo, Jessy Scarbay, Mari Landweer, saludos pa Cristina Landweer tambe, boso, boso, boso tur, un saludos pa bosnan tur cu t'ey, cu t'ey presente. Ami dikon? Dikon mi kier a trese e tema Angel ta eksistí? Bo tin eksperiensia ku esei? Dikon mi kier a trese e tema aki? Luigina, saludos! Pasobra, ya, manera nos tur sa, dia bintinuebe, aki dos dia, ke men djamars, ta selebrashon, selebrashon grandi tin, sigur sigur, na Antillas di San Miguel. Ta un fiesta grandi, m'a comprende. Bon tardi Dushi. RC Gums tambe, bon nochi. Wel, ta fiesta grandi ta bay tin di San Miguel, hopi bia nan ta celebrele uitgebreid, cu comemento, etc. Etc. Dus, ta pesey m'a pensa, lo ta interesante pa trece un tema asin'ey den Pika Pika Talk Show. Anto m'a benaderd Henk, Henk Schotte, ku ta tata di Gerrit Schotte, puntr'ele si e por a duna nos un uitleg over di angelan, si angelan ta eksistí, ki eksperiencia nos tin ku angelan i kiko Kiko tin mas, kiko ta kome ku bebe mas tras di e angelnan aki? Tin kategoria di angelnan, manera nos ta yama nan hierargia. Kiko Hendrik lo bin kombersá ku nos, pero nos ta wardando ketu bai riba su señal. Mi ta kere ke tin te tin problema ku su internet. Anto Pa bosnan ku ya kaba ta huntu ku mi, Ani bonochi, bon tardi, saludos di Aruba, eso, Dakota. Ami kier a puntra un di bosnan ku t'ei presente, tur esei ku nos ta wardando riba Henk, bosnan a yegi tin eksperensia ku angel? Bosnan a yegi soña ku angel òf angelnan? E angelnan ku bosan ta tin eksperensia kuné, e ta tin ala, e ta tin pluma? Ki bosan ervaring ta ta? Aki nana Mari, Rita mi dushi, mi tei, mi tei, mi ta un angel sin ala, esei kier men mi ta bon mucha. Aha, sigur sigur, mi tin ku kere esei Mari, sigur sigur. Luigina, Luigina bo ta kere den angel, dikon bo ta kere den angel? Dikon? Luigina, splika mi dikon bo ta kere den angel. Let me wak. Sí. Nada ainda di Henk. Nada ainda. Sí, mi ke pa un hende splika mi dikon, dikon e ta kere den angel. Ki kompartí ku nos su eksperiensha ku angelnan. Dikon? Dikon? Sí, ami sí Pero no tabata tin ala, gewoon un hende muhé masha bunita mes. Luigina, ba soña esei of ba mir'ele en persona? Lisha, mi ta kere ku Luigina a puntra Rita si Rita ta kere den angel. Ami, ami mes ta kere ku angelnan ta eksistí, pero den Ya, komo hende. Tin ora, tin ora un hende, bo ta topa un hende, anto e ta duna bo un, un mensahe, anto, Glenn bonochi, e ta duna bo un mensahe, anto despues bo no ta mira e persona aki mas. Bo no sa ta di unda el a bini ni unda el a bai, i ya, el a duna bo e kontesta ku bo mester a haña i djei el a sigui. Bo komprendé ke me manera nan ta bisa un angel mensahero. E no mester si nesesariamente e mester tin ala òf e tin pluma, manera hopi bia ta wòrdu wòrdu pintá. Ami un hende, un hende a yega bisa mi e e San Miguel ku aki dos dia, dia bintinuebe sèptèmber, nos ta ban selebrá, hopi hende ta selebr'é, nan ta bisa hopi bia San Miguel ta paresé den forma di un barbulètè, un barbulètè pretu ku oranje, nan ta bisa ku ta San Miguel, ke men e ta avisá bo pa bo ta alerta òf bo ta bin haña un notisia, asina nan a yega konta mi. Dus Eseinan ta loke ami, mi persona, a eksperensiá kos ku hendenan a yega di konta mi. Bo komprendé? Awor, Glenn, bonochi. Glenn, kiko abo mes por bisa di angelnan? Abo mes tambe tin eksperensia ku angelnan? Ke men asin'ei nos ta bezig ta wardando, wardando riba Henk, Henk Schotte, pa drenta programa. Henk, Henk ta bisa ku kiko mi ta skuchando pero mi no tin imagen. Henk, bo a klik riba e link ku nos a manda bo via WhatsApp? Ku bo bombil horizontal, AUB. Ligina, mi a kere e señora net mi ta tabata spierta y dokter Jose Gregorio Hernandez mi a yega mir'e claba den mi soñonan ora mi tabata tin doló y el a pasa un doló cu mi tabata tin. Hopi bia nan ta bisa ku mi audio a bai. Anto, sí, José Gregorio Hernández t'ei komo un persona ku ta kura hende. Mi mes, mi wela a yega konta mi kon e bida di. Sí, aki nan RC Gumbs, ami ta kere, ami ta kere den tres tipo di angel, tres tipo di angel, angel guardian, pero tambe un bon angel pa yuda bo den nesesidat i tambe mensaheronan. Aki nan nan Miladis, mi ta spera mi ta spreek e nomber bon uit, mi ta ke, ami si ta kere, pero ami mes no a wak-e. Mi yu homber a lanta bisa mi, Mama, ayer anochi mi tabata drumí i ora m'a habri mi wowonan tabata tin un lus fuerte den mi kamber. M'a keda wak i m'a mira un hende muhé grandi, su kara tabata hopi limpi i bunita i su kabes tabata tapá ku un lensu. El a papia ku mi, pero mi no por a komprondé kiko e tabata bisa mi. Mi a bai kue un foto di mi mama Maria i e di, Mama, algu asina. Mi a mira i e ta asina grandi ku su kabes tabata yega kasi na den e dak. Awèl, ami ta puntra mi mes ta kuantu aña e yui ta tin e tempu ei, dia ku el a eksperensiá esei. Mi ta benieuwd. Henk, bo tin ku bira bo mobil. AUB, bo ta bo ta drum bo ta dwars awor aki. Mi por laga bo bini asina den beeld. Bo tin ku bira bo mobil. No. No. Asina ei no. Pone para. Asina. Asin'ei. Korekto. Hè hè. Awor, awor Hendrik Schotte, welkom. Ja. Bonochi. Hallo, ma tende yen pregunta a wordo hasi dor di bo. Un dje dje eseinan tabata ta cuanto categoria tin. Sí, sí, Hudiunan ta sí, pero wanta, considera wanta, cu wanta. tin. Wanta, wanta, Sí, sí, wanta, ok, Henk. ok, Prome, ok. wanta, wanta. Prome, prome ku nos kuminsá, pasobra awor aki pa drenta, um, ken ta Hendrik Schotte? Den purá, Hendrik den purá. Schotte, Sí. ja, Hendrik Schotte ta un mucha cu tabata protestant, e tabata gusta lesa Engelbewaarder na Sint Albertus College, bai Radulphus College, prome Zwijsen College, sí, bai Radulphus College, haña masha tantu buki di santu, no bida di santu so, pero tambe eh, filosofia tokante di milagernan i pseudo milagernan, etcetera. Despues, fraternan tabata kere ku mi ta bai bira pader òf frater. Nan a deskonsehá mi tata pa e pa mi no bira pa mi no bai studia pa abogado, pero maestro pasobra frater ta maestro. Pero a la bes mi tabata a la bes mi tabata na Wetenschappelijke Bibliotheek ta studia Thomas de Aquino. Mi ta kere ku komo hoben di binti aña mi tabata komprendele mes bon ku awendia ku mi ta mas ku setenta. Ok, ok, ok. Awo, Hendrik, laga nos um, kuminsá awo mesora pasobra ya nos a sera konosí ku bo Eva. Um, i um, mi tin un lista di pregunta kinana, anto mi ta kere ti yende tambe. Bo mes a mira ku eh, e tema ta interesante, anto hopi hende ku Tambe tin ganisá i kompartí ku nos awenochi nan nan eksperensia ku nan ta tin manera Miladys ku su yu di diesshete aña ku e ta tin un bunita eksperensia ku angelnan òf ta santunan. Pero laga nos laga nos kuminsá promé ku e promé pregunta, Kon bo ta splika ku e religionnan mas bieu ku Iglesia Romano Katóliko ta keda yama pagano. Nan tabata kere den Dios, pero no na e manera ku Iglesia Katóliko ke pa nan kere den Dios. Tin be ami mes no ta di akuerdo ku nan filosofia en kuanto di Dios, pero nan tabata kere den angelnan tambe komo mensahero, i Iglesia Katóliko a tuma over di Aristóteles. E filósofo Aristóteles e nuebe kategoria di angel. Mientrastanto hudiu tabatin dies, anto mi ta komprondé ku tin un filosofia ku yama teosofia ku ta konsiderá ku tin shete kategoria, pero kua di nan tin e bèrdat mi no sa, pasobra mi no, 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 un kos mi mester bisa si, tin bien hende ta konsiderá ku argangel ta mas altu ku kualke angel, no, ta kerubino ku serafinonan, si bo sigui e filosofia hudiu i katoliko, ta kerubino ku serafina ta esunnan mas altu. Pero Anto nos ta ta kon no esei nan ta papia zita di eruit? Ta kon esei nan ta zita eruit, Henk? Pasobra sin esei si mi ala. tin plachi di dje. Sin Sin ala. ala. Claro, m'a manda un plachi unda nan ta riba e arca di di Ark des Verbonds. Nan ta Ah, ku ya, ala, e esun. kerubinonan. Ok, Mustr'é um, si eh, si bo Randy, tin. esun e, e plachi kaminda di oro ku e dos Sí, angelnan riba dje. sí. Eh, ta, um, Pero dame atrobe, wak. Ah, es, esun ei, esun mas ariba, Randy. No, es, no, esun di oro, esei. Esei. Ja, exacto. Anto, Ok. um, nan tin ala, pero ami a manda dos, uh, dos imagen unda angelnan ta bishita Abraham. Claro, nan Sí? no tin angel, mas, uh, nan no tin ala, mi ke men, pasobra ami no a, mi no a kue esun unda e angelnan sí tin ala ku a bishita Correcto. Abraham. Esun, esun Anto Abraham, tambe, uh, um, Randy, ku e tres, e tres angelnan. Es, e, e potret ban di, exacto. ban di Jesús. Esei sí. Anto e angelnan a kome. Si bo wak den Bijbel, E angelnan a kome. Awor Tomas de Aquino, awor mi ta bai na Tomas de Aquino pa tur esunnan ku ta katóliko, pa nan haña sa for once and for all ku Tomas Aquinas a bisa angelnan no tin ala. Angelnan no tin kurpa, Tomas Aquinas. El a haña pèrmit di Roma pa studia e obranan di Aristóteles ku te ainda nan ta konsider'é komo pagano, pero nan a studia su obra. Sí, pasobra E obra. akinanan, Henk, kaminda Roma ta duna outorisashon na Thomas Aquinas pa studia e filosofia di pagano griego Aristóteles. Exacto. Korekto. Ke men loke loke ta nèt mi ta pa bai puntra bo, pero ya ya bo a pasa mi dilanti. Ya, ok, ok, ok. Pero tin hopi mas kos, no? Tin hopi mas kos. Kon bin e angel, e, e archangelnan ku nos konosé, nan tur tin un nòmber hudiu. Dios tambe ta hudiu. E angelnan, nan nòmber ta invet, invento di e hudiunan. Anto kristiannan a tuma e invento over. Pero bo sa pa rèspèt, pasobra Hesus tabata un hudiu, Nan no ta yama e hudiunan pagano. Pero awo, Henk, kon bo ta si rekonosé anto ku e angelnan tin nòmber, nòmber di, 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 di Dios? Nan no, nan, e hudiunan a inventá un nòmber. Ta ken a bisa nan e nòmber ei? Anto kada nòmber klaru ke men un algu ku tin di haber ku Dios. Ami personalmente mi ta konsiderá a base di Thomas Aquinas, ku ta e outoridat mas altu den Iglesia Katóliko, en todo kaso no den tur e e religionnan ku a sali for di Iglesia Katóliko, mi ta konsiderá ku Thomas Aquinas tin rason ku angel no tin ala awo. Si hende a weta angel ku ala, no ta problema. Akseptá e alanan ku angelnan ta sernan volátil. Nan ta nan ta nan ta bai di un lugá pa otro lugá. Anto den nos fantasia nos ta konsiderá ku nan mester tin ala meskos ku e paranan tambe tin ala. Claro, e, e, e alanan di e angelnan ta mas bunita, mas grandi. Pero no, un angel, pasobra mi no kere den angel, um, un angel ta displasa su mes na un manera masha fácil mes, pasobra p'e tempu i espasio no ta konta. Pero awor Henk, si mi tende bo papia asina, Pa mi, pa mi e ora mi ta pensa ku por ta e angel ta paresé serka bo na e imágen ku abo mes kier mira pa bo no spanta si si pa abo ta bo bo ta kere ku angelnan tin ala, anto e ta paresé ku ala, ya e ora ei pa bo no spanta òf pa bo kere ku bo ta halusiná, bo ta halusiná òf whatever. Kimen pa bo keda trankil sin rak den paniko. No por ta asina? Mi no ta kere, ta nos ta weta nan ku angel, ku ala. Wak, den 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 filosofia hopi profundo nan ta papia ku tur nos pensamentunan, tur nos kreasionesnan mental ta den lus astral. Nan ta papia tambe di Akashic Records, memoria di de la naturalesa. I un sierto momento Nos por tin un angel nos dilanti pará pasobra nos tabata pensa riba un angel, pero no nesesariamente nos haña bishita di un angel. Un klarividente ta weta ku bo famia ta malu, e ta weta e maldat. E ta weta e familiar bandi di bo pará, pero e no ta bandi di bo pará. Ok. Esei dor di es Henk, ya. Henk, bo por drecha bo mobil un tiki pasobra nos ta mira bo plafond anto tiki di bo cara. Ok. Asina. Awor si e ta birando mas mihó. Bo ta weta mi cara mas mihó? Eh eh. Mi mester busca mi nieta pa e yuda mi un tiki. Ya, Jesus, e, bo ta e, weta no, mi e mas mihó. plafond, bo ta mira, no, e plafond, e, e plafond, mi ta mira hopi di bo plafond. E, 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 mo, e mobil bo tin ku pone un tiki mas, mas recht. Mas Na mi recht. wak awor. Sí. No, asina ta bole bai plafond. Sí, asina awor. Asina sigun mi ta mas mihó na mi wak. Sí, asina ta mas mihó. Sí, awor sí. Sí, ok. Bon. Sí, laga nos Bisa mi. sigui kaminda no, sí. Sí, pero um, um, bolbiendo, bolbiendo back, um, mi, si mi no ta hera, mi a yegi lesa ku um, angelnan ku um, ta um, di Dios, tur nan nombernan ta kaba ku EL, ke men bo ta haña uh, Michael, Gabriel, Rafael, Jovel, tur ta angelnan di Dios pasobra nan ta kaba ku e EL. Esei m'a yegi, m'a yegi lesa, anto si ni mes tambe tin un par mas. Pero nan a bini for di tradishon hudiu. Ja. Ok. Un cierto momento angelnan no tin nomber. Nan, nan mester di nomber entre nan cu nan. Sí. Nos tin ah. nomber pa bo sa, pa tur hende sa precies ken ta Hendrik Schotte, ken ta Hendrik Plantijn, ken ta Hendrik, etcétera, etcétera. Hendrik. Pero angelnan no tin mester di nomber. Hendrik, mi tékniko ta bisa mi si bo bo pone bo mobil riba un kos, pasobra e mobil ta hopi abou. Bo por pone un tiki mas na haltu? Mas haltu. Bo no bo tine tene den bo man, bo mester tene den bo man. Si, si, si. Pero dor di ku e laga nos Si mi bira mi mi telefon vertical bo bo ta bai weta mi ainda? No. No. Mi no mester tene den mi man, anto eh eh. Mi mester wak un kos pa e steun kontra di dje. Un Anto rato, tene laga mi. trese un tiki na haltu. Trese un Trese tiki un na tiki haltu. na haltu. Ya. Sí. Pero mi. Sher Sherlyn Thiel, bonochi. Trese un tiki mas na haltu. Ya. Anto Luigina, eh, ah? Eh, poko mas abou, eh, eh, um, Henk. Poko mas abou. Asina ta bon? Sí, asina ta bon. Ya. Pero awor no Okay. tene den bo man sí. Ya, pero oh, where I must put it. Sí. Uh, um, sí, manera, manera mi tabata bisa, ma yega lesa den, um, den pasado di, di um, angelan, ku tur ku ta kaba ku AL ta angelan di Dios. Uh, en berat, um, si mi no ta hera, um, en berat ta ta di e e parti hudiunan si mi no ta ekivoká. Dus, Um, pero mi ta insistí ta nombernan hudiu den e den e sistema kabalista ku yama Merkabah, nan tin masha tantu angel mes, anto en bèrdat nan tur ta kaba ku EL. Anto ta for di Correcto. Merkabah, for di Merkabah a bini lokual nos a tende na hulandes in de zevende hemel zijn. Pasobra den Merkabah ku ta un sistema kabalista hudiu, nan ta konsiderá ku tin shete nivel. Anto una bes ku nos papia di nivel, tin E shet, si bo konsiderá ku tin nuebe kategoria, esun esun mas altu no fásilmente nan ta hasi kontakto ku hende. No fásilmente hende ta haña kontakto ku ku kerubino, ku serafino. Ami ta Ke men konsiderá esunnan hende ku ku ta bo hasi ta konsiderá komo Henk, sa. esunnan Esnan ku ta hasi kontakto ku hende ta e e loke nos ta yama e artsengelnan, òf e mensaheronan, òf e angel guardiannan. Artsengel ku angel. Ami no ta kere den angel guardian. Au, Pasobra dikon no? forsa di forsa di Dios ta den nos. Hesus a bisa, Het koninkrijk der hemelen is in u. No puntra mi kua verso di Beibel si. En Ok, mi ta ok. miembro, mi tabata antes miembro di Iglesia Católico. Pero awendia mi ta miembro di Unity Church. De Unity Church nan ta papia di bo ta consisti di spirit, soul and body. Spirit ta e parti di Dios. Soul, claro ta nos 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 mentalidad y nos emocionalidad, por ejemplo. Y, por ejemplo, a base di esey santonan tin tur sorto di podernan a des, demostra, telepatia, levitacion, bilocacion, bilocacion, santonan tabata na dos lugar pareu. Cierto momento casi nan ta na nivel di e angelnan mas alto, segun mi. Cu e curpa fisico bo ta mete na otro lugar. Awel, mira aki, prome, prome ku nos sigui sigui, Luigina tin un kantidat di kos ta skibi. Awor si Dios mester yama un angel, kon e por yama e angel si e no tin nòmber? Kon e ta komuniká kuné? Dios yama ami na mi nòmber, en tin mester di yama yun angel na su nòmber pasobra Dios un tin mester di duna komando. Dios no ta den tempu i espasio, ta den tempu i espasio bo ta papia di komando, duna un un instrukshon, duna un mishon. No, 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 no. Ta ègt e, ami ta konsiderá e parti ei, si ta den kualke religion kristian, Parce cu nan ta mas cerca di e religionnan pagano cu a bini cu angel cu esunnan cristian. Pero akinana, akinana RC. Gumbs ta bisa arts, arts betekent hoofd, superior. Exacto, Artsengelen exacto. zijn hoofdengelen, Rita. Sí, pero Cherubino cu Serafino ta mas alto. Den tur iglesia, tur djadumingu e nuebe nivelnan di angelnan ta wòrdu menshoná, tronos, dominaciones, nan tur ta wòrdu menshoná, i Cherubino ku Serafino ta wòrdu menshoná komo e últimonan. Ok, awor aki nana Mabel, Mabel Neuman, Mabel bonochi. Danki ku bo tambe t'ei. Um, santunan tin mas poder ku angelnan. Bèrdat e kos ei, Henk? Bo ta kere Never kos ei of òf no? your life. Never Ablief? of your life. Nooit Never. van je leven. Dikon? Splika nos even. Sernan Angela, humano, welkom. Aha. sernan humano a lucha durante di diferente inkarnashon pa yega na un sierto nivel di santidat. Anto despues di e nivel di santidat ei, ta ken ta konsiderá nan komo santu? Hendenan ku no ta santu a base di tur sorto di rekisito ta deklará nan santu, a base di milager, etsetera, etsetera. Santunan semper por bira mas santu, anto nunka un hende no por ta meskos ku Dios. E por bira un ku Dios. Dios ta tur kaminda, nunka hende lo no por ta tur kaminda. Sigur, sigur. Eh, eh, Henk, eh, uh -huh. loke, loke aki nan papiando di santu manera eh, Dr. José Gregorio Hernández ta masha conocí mes na Antillas, el a wordo nombrá santu. E no tabata angel promé, el a wordo nombrá santu. Esei ta e diferencia? Un beki Randy ta pone e plachi di di José Gregorio Hernandez en beeld. Ya tur hende ta mira. Mi ta kere hopi di nos konosé ateki. E e shon aki. Si tin ora bo ta mira un plachi di dje ku un sombré tambe. Anto m'a komprondé den den bida real tempu ku e tabata na bida e tabata Dokter bèrdat. Pero no cirujano. Pero no cirujano. No, no. No, di awo, Henk, asina bo ta bisa mi e kos ei, kiko bo ke men esei? Gregorio, no, laga nos bin na e diferencia entre santo cu angel. Ora un hende den teosofia y den Bahá'í, nan ta bisa cierto cos cu bo lo no haya nunca den Iglesia Catolico, of kisas despues di un miyon aña. Den Bahá'í y teosofia nan ta considera angelnan ta sernan humano cu a pasa dor di tur nivel. Ami no sa kua e nivelnan ta pasobra kisas ami ta na e nivel mas abou di pero nan a pasa dor di tur nivel anto nan a bira lokual hende ta yama angel. Nunka un hende ku bo ta yama santu e por bira un angel si den futuro. Pasobra ami ta kere ku nos tin yen chèns di yega na ta un ku Dios. Awor, Gregorio Hernandez, pakiko e ta asina famá na Kòrsou? Pasobra hopi hende a wòrdu operá, no na kaso, den hospital asta. Dòkter Hugenholtz, si e tabata na bida, e por a duna testimonio di esei, pasobra e sa E tabata sa di sierto kasonan. Pero no lubidá ku Iglesia Katóliko tabata wak Dòkter Gregorio Hernandez ku hopi pa pa hopi tempu ku wowo di falki pasobra den tur sírkulo spiritista di Sur Amerika nan ta traha ku Dòkter Gregorio Hernandez. Awor mi ta bisa traha ku, mi mester bai splika e parti ei. Nan ta laga hende yega na sierto kontakto ku e imágen di Dòkter Gregorio Hernandez pa medio di un orashon masha largu mes, pa medio di diferente ritual, por ehempel tambe si hende mester keda operá ku tin serbete blanku den kamber, awa kla pa e wòrdu operá etsetera etsetera. I tin masha tantu hende mes na Kòrsou ku tin eksperensia di entre otro Gregorio Hernandez. Tambe tin di otro hende ku nunka Iglesia Katóliko lo no deklará nan santo ni beato pasobra nan no ta katóliko. Ai, ai, ai. Un di nan tambe ku bo sa, Henk, ku mi a kòrda ku tambe mi a yega mira den kasnan na Kòrsou, ta Santa Clara. Hopi bia bo ta haña hende grandinan atrobe ta bisa Santa Clara ta clara mi caminda. Dus ya mi sa cu ta ora di problema of situacionnan cu keseyo anto nan ta pone Santa Clara. Ata Santa Clara aki. Sí. Sí, esaki Pa ta mi e Santa ta Clara. ok. Pa mi ta ok. Skucha, tur pensamentu spiritual, tur pensamentu ku ta bai mas ayá di lo promedio ta algu bon. Si Santa Clara a yega serka bo, bo a haña un vision di Santa Clara, asta mi ta konsiderá ku ta abo a logra algu di Dios pa medio di bo deboshon pa Santa Clara, anto dor di esei bo a logra algu. Ke men, ke men, Henk, esaki no ta bira un, komo ta bisa, no, mi ke usa e palabra Speculacion, pero No, no. supersticion. E no, Super, supersticion. E no ta supersticion, pero ya, pa mi yega facilmente na un definicion di supersticion y kico no ta supersticion. Esei ta bira difísil, pero lokual bo ta pone bo pensamentu ariba kualke dia, Bo bo fe. fe, bo fe ta pone énfasis riba un òf otro santu, por ta ku bo ta weta e santu ei un dia den bo kamber, pero ami a yega di tin un vishon di mi mama den mi kamber. Ami ta konsiderá ku mi mama tabata un angel, pero no angel den e sentido di angel Gabriel ku ku Michael etcetera etcetera. E tabata un bon hende. Dus i ami ta konsiderá e no tabata den mi kamber tampoko. Mi tabata tin kontakto kuné, Dios sa den kua dje shelunan, eerste hemel, tweede hemel. Awel Mi ta si. suponé nos tur ora nos tin un un klaridat den nos bida, asta nos ta den un dje shelunan, kisas pa un ratu. Sigur sigur. Akinanan nan mi wak Luigina, Dòkter Gregorio ta bini di Venezuela, e tabata dòkter, e ta tin e podernan i tabata un bon dòkter, e tabata operá hende. No ta bèrdat. E no tabata operá nunka, pasobra mi a studia bida di Gregorio Hernandez no komo devoto, komo un semi-devoto kisas, pasobra tur hende tin derechi di haña e título di santu si Iglesia Katóliko ke forma su salon di fama dia pa dia mas grandi, ta su derechi. Mi ta haña yamer ku otro religionnan, protestant, evangelista, ku asina no hasi esei, pero mi ta kere nan tur tambe lo a bini na sierto hende ku nan lo a deklará santu e dia ei. Ok, akinanan mi Ladis dat bisa asina mes meneer misa katoliko ta skonde hopi bèrdat. Mi ta kere den reenkarnashon, anto laga mi bisa bo un kos. E echo so komo protestant ku a bira katóliko kontra di mi mayornan no tabata sa ku mi a bira katóliko. Despues mi ta na Radulphus College, mi ta puntra un pader a base di e echo ku mi a lesa yen di reenkarnashon den bukinan di yoga, mi a puntra e pader ora mi a bai konfesá si komo katóliko, no no, komo protestant mi tabata kere den reenkarnashon dor di a lesa e bukinan di yoga. Komo katóliko mi mag kere den reenkarnashon? El a bisa, Henk, nunka iglesia no a deklará kontra di reenkarnashon riba nivel mas haltu di iglesia, esei ta den un dogma. Nan ta yama e nivel ei ex cathedra. Dus Papa di Roma por bisa aweró den un misa ku reenkarnashon no ta eksistí, pero esei no ta ex cathedra. Ta den un dogma e mester pone. Anto e dogma, por ehempel, ku Maria a bai ku kurpa i alma el a bai shelu, mi no ta kere den un dogma asina. Shelu Pakiko nos tin un kurpa? Pa nos konosé otro. Den shelu tur hende sa ken ta ken. Sin nomber, sin ala, a base di bo lus, a base di bo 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 background. Nan nan tin un Bo ingebouwde evolushon? computer. Bo bo evolushon Exacto, tambe por sí, ta? sí. Sí, exacto. Nan tin un ingebouwde computer. Pero awo Henk, mi tin mi tin dos potret no, mi kier a pone nan, anto mi ta bisa dikon e dosnan aki tin tantu paresido di otro, pero kada un tin diferente nomber. Bo por a splika mi esaki? Esei ta segun mi kutumi. Ta kutumi. E ta eksakto? Si. Si, kutumi, si. Pero Si. tegelijkertijd mi ami personalmente ta hiele ta parse e e esaki, Cristo. Ku ya, ta asina nan, nan, nan a pint'é. Nan a bisa ku ta asina e ta zit eruit. I nan ta bisa ku no ta bèrdat ku e ta tin wowo blou ku nun dje, nun dje kos nei. Pero mi ta haña ku Tumi ku Hesus ta parse otro. Ku Tumi i Moira ta dos maestro ku nunka Iglesia Katoliko lo no konsiderá nan ni komo angel, pero eigenlijk nan ta sernan ku a disidí ku nan no ta bai pasa pa e trayekto mas ayá di angel, pero nan ta keda aki bou nan pa duna konseho na esunnan ku por risibí nan konseho. I pa por risibí nan konseho, bo mester tin e spiritualidat, por ehempel, di Madame Blavatsky. Mi ta papiando awor aki algu si e iglesia ta konsiderá mi komo katóliko, e ta konsiderá ku mi mester wòrdu uitgebannen. Dus ku tur mi, den sierto bukinan bo ta lesa di, por ehempel, di Summit Lighthouse, ku San Francisco di Assisi a bira ku tur mi despues den otro enkarnashon, pero no ta nada di bèrdat. Ku tur mi i Moira a bira maestro, a drenta den e nan a drenta den e reino di angelnan, pero nan a keda aki bou nan pa yuda. I, Ok, pero sí. Nan ta bisa ku di loke m'a lesa ku Tumi, ku Tumi ta un un maestro di lus, anto nan ta ya nan logis Cristo Jesus tambe ta maestro di lus. Claro. Loke tin asta tin hende ta asta bisa ku Cristo ta Illuminati. Pasobra ta djei na e palabra Illuminati ta bini, tòg? Bon, asta mi tabata den un organisashon ku ora bo yega den grado nuebe mi ta kere, bo ta haña e nomber di Illuminati. Pero Illuminati ke men esunnan ku a avansá riba e sendero di lus. Pero awendia tin un grupo di hende malbado, anto nan ta biyonario tambe, nan no ta malbado pasobra nan ta biyonario, pero nan tin ideanan ku ta bai kontra di e plan di Dios. Nan ta yama nan mes Illuminati pa brua hende, pasobra Illuminati ke men lus, ser di lus. Hesus ta un ser di lus. E no tin nada di haber ku e grupo ku ke forma un New World Order. E no tin nada di haber ku Bill Gates. E no tin nada di haber ku Fauci, etcetera, etcetera. E nomber Illuminati ta bisa bo kaba. E ta ilumina. E ta ilumina. Ilumina. Pero kiko a sosode awendia ku Den Edat Media, tantu Iglesia Katóliko a brua su sistema dor di esei. E bruhonan tabatin dos kampo di bruho. E e bruhonan, e palabra bruho ta Iglesia a duna e nomber na hendenan ku tin poder di helderziendheid, telepatie, etcetera, etcetera. Danki Dios nan no a sigui ku esei pasobra sino yen santu, yen hende ku nan a deklará santu tambe nan lo mester a yama bruho. Tur e santunan ku a levitá na zweef den laria ora nan ta resando òf nan ta na dos, tres lugá pareu. Pero e bruhonan den Edat Media tabatin esunnan ku tabata traha ku magia negra Anto e otronan tabata traha ku magia blanku. Eigenlijk e dos palabranan ei a wòrdu inventá juist pasobra tin dos tipo di hende ku ta usa nan poder na un manera korekto anto na un manera robes. Anto iglesia a veeg nan tur riba e mesun banda. Nan tur ta witches. Hasta kon yama Jeanne d'Arc nan a konsiderá komo witch, despues nan a konsiderá ku e no ta un witch. Nan si e santu. Obisponan. Obisponan katóliko ku tabata ta reina i dominá na Fransia, pasobra tabata tin un parti di Fransia ku tabata keda bou di Inglatera, nan a deklar'é pa e wòrdu kimá segun mi. Sí, ta manera, Mi no ta manera kòrda si era. esun, esun Bruno, Leonardo Bruno, tambe nan a bisa ku ta bruhe ta, nan a poner ariba stapel vuur pa, Sí, sí, pa sí. mat'é. Pero, Sí, pero aki nan a mi ta iglesia, haña, sí, bisa mi. Iglesia Katóliko a pone sientífiko ku a bisa ku solo ta bira rondó di tera, e sientífiko ei a wòrdu kimá. Anto despues tabatin un otro sientífiko ku tabata bisa e mesun kos ei, anto iglesia kier a hasi mesun kos kuné, kisas bo no ta kòrda su nòmber, pero un sierto momento el a bisa, Bon, pa mi wòrdu kimá, anto tòg e kos ta keda na e mesun manera ku ami ta bisa, ku un ta solo ta bira rondó di tera, pero tera ta bira rondó di solo, pero boso ta kere otro manera. Si mi wòrdu kimá, tòg e ta keda na e manera ku mi ta bisando, dus mi ta hala atras mi pensamentu. El a keda sin wòrdu kimá. For dje e dia ei, Iglesia Katóliko anto Jesuitonan den e revista ku e mesun pader na kua mi a bai konfesá, el a trese e siguiente dia un, kon bo ta yama esei, un buki, e buki parse tin e e mesun largura di mi telefon, pero kisas ku shen blachi etcetera. Anto den e buki ei nan tabata bisa ku Iglesia Katoliko no ke hasi e fout ei di bai ex katedra kontra di reenkarnashon. Ok, awo. Dushi, dushi e kos ei. RC Dushi. Gumbs ta bisa, Hesus tambe ta un angel di Señor, ta distinguí angel di Señor for di e e kerubinnan i e serafinnan. No, Sí, ami. Hesus, ya ka Hesus tabata un Illuminati, ke men e ta e ta riba un nivel masha masha haltu mes, Gumbs. Awor loke si, lo, No, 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 no. lo. Illuminati tur hende ta drenta den reino di angel. Mi ta papiando awor aki un kos kontra di Iglesia Katoliko, pero no tin modo di hasi. Ami ta kere den e bèrdat ei. Dus, anto si Hesus ta angel òf arkangel òf tronos òf nos un topa, ami no a topa niun be un angel mes den mi kamer. Anto si mi a top'é den mi kamer, tur e kosnan ku lo tabatin den e monólogo òf ku ami ta kere ku ta diálogo, mi no sa sigur kiko ta kiko. Pasobra mi mester ta un angel pa mi komprondé un angel. Korekto, korekto. Awor aki Nana de Freitas ta splika un kos ei di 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 moslim. Na mi wak tin ku bai un tiki mas ariba. Atelei. Religion islam ta aseptá Eksistensia di santu? Abo sa algu di riba e parti ei, Henk? No, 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 no. No. Nan por papia di Mohamed ku e ta santu, pero mi no sa si nan a deklar'é ku e ta un angel. Anto ya kon hendenan no santu ta bai deklará ku hende ta santu òf angel? E ora nos a drenta den e kaya di e papanan. Ta iglesia, ta iglesia katolika ta nombra e persona santu, toch? Sí, a base di milager. Pero e santu a hasi e milager of e hende ku tabatin asina tantu deboshon pa un hende ku e ta konsiderá komo santu a logra un milager. Ta hende mester haña e título di santu. Okay. Bo sa kiko un pader a bisa mi na Radulphus College? Mi por menshoná su nòmber, maske el a fayesé, pero mi no ta menshon'é tòg. El a bisa. Het enige wonder van Fatima is dat de mensen niet nog zieker worden dan ze reeds waren. Ba, Anto, ba kai pakiko neta el a pidi bisa a kai esei? afó. Sí? E pader a bisa ku e úniko milager di Fatima ta ku e hendenan bañando den mesun awa no a bira mas malu ku nan tabata promé. Anto pakiko el a bisa esei? E di, Shonnan, boso ta haña lès serka mi Carlo, ta un pader ku dòkter den teologia, dòkter den filosofia. El a bisa nos, e úniko milagernan ku bo mester kere aden komo kristian ta e milagernan di Hesus. Ok. Awor nos ta ban riba um, Sherm Ger, Gerard. Goedemiddag, goedenavond meneer Hendrik Schotte. Goed om u in het programma te hebben. Mijn vraag aan u is: waarom wordt Jezus Christus constant afgebeeld als een witte persoon, terwijl hij feitelijk een zwarte persoon? Ja, esei semper, semper um, ta kosnan ku mi ta mira pasa mi dilanti, ku nan ta bisa Sí, si sí. na No, ku no, e no, Cristo tampoco. hasié. Een bon pregunta, een goede vraag. Witte mensen, witte, hebben, witte mensen, blanke mensen hebben Jezus gepropagandeerd. Al zijn het misschien bruine mensen die over hem gesproken hebben. Ja, en wat doen we eraan? De Romeinse keizers hebben er heel veel mee te maken. Oké. Mi ta kere ora Gerard, bo a haña kontesta. Dios no ta laga hende keda sin konosementu. Kada hende tin di sa i lesa pa nan mes. E mundu spiritual tin di eksaminá e mundu ei. Asina, si ta kere ku Hesus ta Yu di Dios, ta spiritu i t'ei pa konsolá, i ta Rei di mundu. Pa medio di Hesus bo ta yega serka Dios Tata, i hende mes ta santu den Kristu. Mi ta kere ku hende ta yega via di Hesus na Tata, pero no via di Hesus so, sorry. Katoliko ku kristiannan mester stòp di konsiderá ku mohamedanonan no ta yu di Dios, ku ku hindunan no ta yu di Dios, anto Ta nos tur ta yu di paganonan. Dios, tòg? Eksakto! Anto wo, pakiko hende ta papia di pagano? Nan ta konsiderá pagano no ta yu di Dios. Òf si nan ta yu di Dios, anto nan no ta sirbi Dios? Mi no sa. Mi no sa. Ma brua kiko ta pagano anto no kiko no ta pagano, pasobra Papa di Roma a duna Thomas Aquinas outorisashon, kòrda bon, outorisashon. Den e tempu ayá un katóliko no tabatin mag di lesa Aristóteles, ni Plato, ni Sócrates. Nos ta den un era bendishoná ku nos por lesa e bukinan sin ku nos ta wòrdu diskòf for di Iglesia Katóliko. Awor, Papa a dun'é outorisashon, anto bai lesa Suma Teológika hopi zuiver. Mi, pero mi ta konsiderá ku tin yen mentira aden pasobra Iglesia Katóliko mester wòrdu formá na manera ku e papanan ke pa e ta formá. Nunka, nunka no a pasa den Thomas Aquinas su kabes pa papia di reenkarnashon, pasobra Augustin ku tabata kere den reenkarnashon, e mester a zweer af e kreensha den den reenkarnashon, sino e lo no haña puesto den Iglesia Katoliko. Tin un persona ku a duna les na e kerk, diferente kerkvaders, diferente church fathers, Origen, Orígenes. El a keda sin haña e título di kerkvader. Pasobra e tabata kere den e reenkarnashon. Ok. Pero awo, Henk, ami ta kere si nos, nos kòrda riba e famoso. Nostradamus mes, Nostradamus mes, mi ta kere ta p'esei mes el a skibi su pronóstikonan di un mota moda poétikamente pa aweró e no hañ'el riba stapel vür pa nan no nombr'el heks. Anto aweró nan kim'el bibu. Sí. Mi no sa si e tabatin miedu pasobra Nostradamus no ta un persona so. Ta un grupo di inisiado haltu ku a ku a bini hopi siglo promé ku Orden Rosacruz a wòrdu formá na diesnuebe diestres òf ta diesnuebe dieskuater dor di Harvey Spencer Lewis. Dus e grupo ei tabata un grupo di inisiado haltu ku tabata sa yen kos. Pero na Kòrsou tin grupo tambe di inisiado, mi no ta bisa ku nan ta inisiado haltu, pero nan ta hende ku tin e don di kapta pensamentu di hende, anto tin bes nan ta disidí di sinta den un supermarket, laga nos bisa nan ta sinku òf dies, mi sa ta kuantu nan ta, anto nan ta pasa otro eksamen. Tal persona nos ta stem af riba dje, anto despues kada un mester konta tur e kosnan ku el a kapta for di dje. Telepatisch. Awo, telepatisch. Anto despues nan ta bin ripará ku ya, esei mi no a kapta, e otro no a kapta esei. Awel, ta asina tabata den tempu di di e Nostradamus. Sí, sí, ami a yegi mira varios, varios pelicula di Nostradamus. Shownan hopi, hopi interesante, hopi cos pa bo bay sinta, pensa, anto medita ariba nan, paso sigur, sigur, e ta hopi interesante. Lisha, Lisha Chacuto a skibi, Ami a lanta tende cu pagano ta hendenan cu no ta bay misa, pero Ku ta bèrdat sí, mi no sa. Mi ta kere pagano ta hendenan ku no tabata kere den nada, no únikamente bai misa, pero nan nan no ta tin religion tampoko. Nan no ta kere den nada ku ta den nan mes. No, Klopt toch, Hendrik? No, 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 klopt niet. Jouw hart klopt. Jouw hart klopt. Sigur, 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 sigur. Sí, sí, sí. Sí. Mi, nos a papia for di kuminsamentu di religion pagano. Iglesia ta papia di religion pagano, anto iglesia a siña yen kos for di religion, religion pagano. Yen kos for di e religionnan di Babilon, Asiria, Egipte, di Zoroaster, e religion di Zoroaster ku tabata un maestro grandi, pero ya e ta papia sierto kos ku no ta ku no ta kombiná ku Iglesia Katóliko su formulanan, dus e ta pagano. Den bista di Iglesia Católica. Exacto, sí. Okay. Iglesia Católico a pone e liña entre pagano y no pagano. Ok, Henk, mi ta hañando señal ku nos tin ku bai break. Okay. Eva, masha kortiku mes, pero Mi kier a agregá, promé ku nos bai break, ku tin Garcia, no, Caricia Delgado, ku e ta puntra ku e tin yen gana di tin un ervaring bunita di angel. E ke sa, ate ki ken a yega di mira angel, alsjeblieft mi ke Sa ken a yega di mira angel? E ke tin e eksperiencia mi ta kere ku angel. Kiko e tin ku hasi pa e tin un eksperiencia of e mira angel? No kontestá mi ainda Henk, pasobra nos ta bai break, anto nos bin bek nos ta ban kontestá e pregunta aki. Esaki ta un pregunta hopi interesante. E ta bon. Hopi interesante, sigur sigur. Ke men Sigur. keda pendiente shownan, no skit, un bes mi ta bek. Ja, oké. Aki nos ta bai duna un demostrashon kon bo por wak Pika Pika Talk Show riba YouTube. Nos ta kuminsá si bo tin un box di KPN, bo ta primi 201, anto bo ta haña YouTube kanal. Bo ta primi riba e konopi kòrá. Ku bo pèltjesnan di links ku rèks riba bo remote control, bo ta bai links i bai ariba riba e term zoeken. Do bo ta primi ok. Despues bo ta bai rechts na e toetsenbord. Awor bo ta bai riba e letter P. Asina bo ta tek pika spasi, pika spasi, kaba bo ta tek talkshow. Kaba te abou n'e toetsenbord bo ta tek ariba zoeken. Bo ta klik riba ok ku bo remote control. Despues bo por log in i subscribe. Kada bia ku Pika Pika ku Rita bai live, bo ta haña un melding, un bèl, ku ta anunsiá bo ku Pika Pika a kuminsá. Anto asina ki bo por disfruta di un tremendo programa manera semper Pika Pika ku Rita. E kos ku mi ta pasando aden, mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botánicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel, laga bo les'é i firm'é. Na e momentu ei bo denunsia ta hasi. Kòrda, bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violensha doméstiko ta para ora abo papia. Stima bo mes i stima bo yunan. Sí, shownan, manera m'a bisa, nos ta un bes nos ta bek. Dus masha, masha interesante mes. Mi ta kere Hendrik atrobe tin problema ku su internet. Henk, bo ta tende mi? Pasobra mi ta mira e beeld ta di fries. Ke men mi ta kere ku Henk tin ku bole sali, bole drenta. Internet atrobe shownan na Antias ta laga hopi, pero hopi di deseá. Sigur sigur. Ta un kos tristu. Tristu, sigur sigur. Pero nos ta wardando riba Henk pa Henk drenta atrobe un bia mas, anto pa nos bai seca Caricia Delgado, pasobra segun mi Caricia ke tin un ervaring ku angelnan, e ke mira nan, e ke e ke sinti nan, of nan lo bin trese un mensahe p'e. E ke sa kon kon e ta hasi mira un angel. Wel nos ta ban warda riba riba Henk e bole drenta atrobe. Mi ta spera ke no tarda masha. Pero ya, ta esei, manera Luigina ta bisa esei ta ora programa ta live. Tin cierto cosnan cu ya, nos di Pika Pika Talk Show no tine den man. Dus ya, nos tin tin cu warda, pasenshi. Nos mester tin pasenshi di angel. Papiando di angel, ke men nos mester tin pasenshi. Pero manera Lisha Kinana ta bisa, ami sa of mi ta kere cu don ta algu bon, pasobra hopi hende cu tin don ta basa riba cos bon. Mi tambe ta kere, mi tambe ta kere esey, pero ki ora bo ta considera cu bo tin un don? Pasobra segun mi, nos tur tin un don. Bo comprende? Ke men akinanan atrobe Luigina, hopi hende cristian ta gusta bisa hende cu nan tin un un down ta kos di diabel, no ta kos di Dios. Pero Hesus mes tabata tin un un down, p'esei nan a mat'é, mi ta kere. Mi no sa, Luigina, kiko bo ke men ku down. Si bo por splika mi e kos ei. Ya e ora nos nos por even papia riba dje. Luigina ta skibi, Wel, mi ta kere ku un angel ta bini onverwacht, bo no por buska pa mir'é. Ami ta kere si ku si bo si bo por Ah, mi ladies, ah, Luigina ke men no down ma don. Ya, pa mi nos tur, nos tur tin un don, sigur sigur. Pero atrobe mi ta kere si bo por medita, si bo medita, mi ta kere ku bo despues bo ta yega na un livel ku bo ta bin mira angel. Manera mi Ladis a yega bisa kon su yu hòmber di dieshete aña a mira un angel. El a mira, soña ku un angel. Dus anto el a deskribiel tambe kon e ta ziet eruit. Mira, esei tambe por ta ku manera nan ta bisa semper no, pidi lo bo haña. Anto ya, si si bo pidi, de repente bo ta haña un un angel, un angel ta manifestá serka bo. Sigur sigur. Awor Ligina ta bisa kinana awor no No dia di San Miguel ku e hendenan no ta monta San Miguel, ta bèrdat esei? Sí. Ami sa tambe na Kòrsou bèrdat ku tin yen montamentu hendenan ta bai misa katólika atrobe selebrá dia di San Miguel anto despues tin sierto sierto hendenan ta organisá hele komementu aktividat anto tin Tin hele montamentu. Pero Luigina no a puntra mi kon esei ta bai pasobra ami no sa, ami Rita pa pika pika ku mi ta Montaña Rita si einan? Absolutamente ku no. Pasobra ya ami Mi no sa, mi no sa, mi no sa kon, kiko mi tin ku hasi ku e kos i kiko mi tin di kere di henter, henter e montamentu ei. Bo komprendé ke men? Ya. Glennet, bo nochi Glennet, wèlkom. Nan ta bisa un hende ku a muri ta manera un angel wardadó. Manera rest in peace, un mama, tata enzovoort. Sí, tin ora tambe nan ta bisa sí ku ku bo tin un angel wardador ta kompañá bo, tin ora nan ta bisa ku ta un wela, etcetera, etcetera. Sigur sigur. Lisha ta bisa sí, pidi lo bo haña ta bèrdat Rita, pero esun Segun mi, bo mester kere tambe ku bo ta òf lo hañ'é. I segun mi esei nos ta yama fe. Sí, pidi lo bo haña, pero mi ke men di pidi ku fe, eh? Sin fe bo no ta haña, tòg? Pasobra wak, atrobe semper mi ta bisa kada kos ku bo hasi, hasiele di kurason. Hasié di kurason, no hasiele di boka, no ku bo boka, hasiele di kurason. Anto ora ke ta sali di kurason, Anto bo a logra. Anto ami pa mi es enanan di kurason ta fe. Ta p'esei semper mi ta bisa, Sòrg pa bo hasi di kurason. Anto no tene nunka hende na pechu pasobra ami semper ta bisa, no hard feelings. Bo tin ku laga bo kurason goberná. I nada otro, tur kos ku amor. Esei un no mester niun iglesia pa hasi nos konsiente ku bo tin ku hasi di kurason, hasiendo tur kos di kurason ku amor. Sigur sigur. Luigina ta bisa, Rita, bèrdat, Dios a traha angel pa sirbi hende i asina mi a tende. Ya. Bo comprende ke men ami tambe ta kere ku angelnan nan tin un mishon di kumpli ku nos hende ki bounan, ku nos akinanan. Ke men kon ku bai bin nan ta riba un nivel mas alto ku nos akinanan ku ya nos tin ku Nos mester einan pa un mensahe guia nos, etcetera, etcetera. Pero ainda ketu bai mi ta wardando, mi ta wardando riba, riba Henk akinanan, pasobra ainda mi tin un par di pregunta mas p'e. So mi tin un lista basta, basta largo aki ainda. Ku preguntanan pika pika ainda. Bo komprende ki menda Alicia kinanan si si bèrdat Rita pasobra si bo tende hende na kurason bo ta stroba bo bendishonnan di drenta bo mes ta blòkia nan. Korekto. Korekto. Anto aweró despues bo ta biba un bida amargá i siendo ku Ya, bo por biba un bida mas placentero. Ke men pone tur tur energia negativo un banda, anto pone amor na su lugá. Anto bo ta mira kon bo bida ta bai hopi mas fácil. Sin kome yambo, slep e ta slep, bai e ta bai. Sigur sigur. RC Gumbs, Montamentu zijn demonische praktijken. Práktikanan asina ta ser kondená serka Dios. E kosnan ei ta trese problema. Ya, bo sa, RC, mi no por bisa bo ku e ta un kos diabóliko òf nò, pero E ami no sa kiko nan ta, e montamentu ta p'esei ami no ta mete ku nan. Bo komprende ke mi asina ku mi no tin splikashon, mi no ta mi mi no ta sinti mi bon ku esei, anto bo no ta haña Rita einan, absolutamente ku no. Sharlene, por pasa un biaha mas kon Mi por wak, mi por program'é riba mi televishon. Ah, despues ku e programa kaba, semper bo por bai wak e pida di nobo. Si bo tin KPN na kas, si bo tin KPN na kas, bo ta bai riba doshen unu. Anto e ora bo ta toets Pika Pika Talk Show, anto bo ta subscribe, anto e ora ei tur tur bia ku tin programa bo ta haña un melding ku Pika Pika a kuminsá. Mi ta kere Shalin e ta duidelijk awor aki, ma na bo e korste versie di e reclame. Ja, dus Gerard, God kijkt enkel naar de hart van iedereen. En dat is primair voor hem. Correcto. Correcto. Curason ta loke ta manda. Anto. Ami semper ta bisa ta einanan, otronan ta yam'ele Spiritu Santu, otronan ta yam'ele bo innerlijke meester, pero ta fe djeinan e ta komuniká ku bo. Dus kurason ta un kos hopi importante. Ta p'esei kada kos ku nos hasi, hasié ku amor, pasobra ta e arma di mas poderoso ku universo konosé. Pero Luigina atrobe te ainda mi ta wardando riba Hende Schotte pasobra mi ke puntr'ele si si diabel tambe ta un angel. Sigur sigur diabel tambe tabata un angel e tabata hopi bunita dorná ku stenchi pero e tabata hopi yalurs. Muchu yalurs. I el a kai. Awel, RC, un dje preguntanan ku tambe mi ke hasi Hendrik ta, papiando over di diabel, ta ken a traha e angel aki? Ken a traha Lucifer? Pasobra Lucifer tambe ta un angel, anto segun mi ta komprendé, e palabra Lucifer ta bini Lus. VG. Segun mi e palabra Lucifer, si no e ta Grieks, e ta Latijn. Pero eseinan ta kosnan ku mi ke puntra Hendrik, pero ainda nada nada di Hendrik ta duna niun señal. E angelnan ku a wòrdu pintá na plachi nos no sa Ku ta asina nan ta ziet eruit. No. Mi ta kere, Luigina, ta loke nos hendenan a yegi soña. Anto nan a pintele asina. Manera esaki ta San Miguel. San Miguel Arcángel ku aki dos dia ta fiesta grandi tin na Atia na Antias mi ta kere tambe na Sur America ku ya tur hende konosé San Miguel ken no tin un plachi di San Miguel poni na porta mi ta kòrda un kaminda na Santa Catarina tin un kas ku asina un San Miguel traha di tegels pegá na su muraya di entrada di su kas. Ke men tin hende ku ta tatuera San Miguel na nan kurpa. Asaki atrobe bo ta mira ta un angel pero en tin ala. En tin ala. Anto esaki ta esaki tambe ta un dje kosnan ku mi kier a puntra Henk ku si angelnan tin sekso, si tin angel muhé ku òf tin angel hòmber. Pero mi no sa unda unda Henk a keda. Na mi wak. Na mi bisele ku mi ta wardando. Si RC Gumbs ta bisa ku e no ku e no ta bon, ku e no ta ku un bon spiritu ku ta pa deseá i hasi hende daño, ta kos di mala fe. Ta koi demoño malu. Ami no tin kunes ku ta koi nos vooroudersnan. Loke ta robes ta ku mi vooroudersnan a hasi ta mihó i ami a no a hasi nan mes di mes di mes di mas di mes. Ke men ya ya te esei ta e kos no ke si nos vooroudersnan hasiele anto abo no ta sinti pa no hasié anto bo no mester hasié. Esei atrobe ta bo kurason ta bisa bo kiko bo tin ku hasi òf e ta bon òf e ta malu. Ta abo ta disidí. Lisha, Anto mi sa mira i tende hopi hende ta bisa bendishon. Hende no por parti òf duna bendishon. Bendishon ta bini di Dios. Dus, e e manera korekto ta, Dios bendishoná bo òf Bendishon di Dios. Ya, esei ta un punto. Of nan ta bisa bo si, Dios bendishoná bo rikamente. Mi ta mirando un señal ei. Hey! Yupi! Henk ta back! Jeetjes. Ja. Jeetjes, Henk. Sí, laga nos, laga nos ban sigui den purá, pasobra nos a keda di bisa Caricia Delgado kiko e tin ku hasi p'e por mira un angel òf eksperensiá, tin un eksperensia ku angel. Henk, ta kiko kiko e tin ku hasi? Laga mi skohe un di mi relatonan. Claro, bo mester tin devocion, bo mester visualisa, pero bo mester ta super relaha. Wak, ami no ta un angel, pero diferente hende cu mi a haci reiki na distancia, anto nunca mi no ta duna reiki na distancia sin papia na telefon. Pasobra mi ke tin si mi ke tin sigur ku e persona ta bayendo bon. Si e persona no tin sierto pregunta prome ku mi sigui. Anto diferente be nan a weta ami den nan kamber, mi no a bisa e persona niun momento so ku mi ta pone man riba su kabes, riba su wowonan, riba su garganta, etc. Pero e persona ta konta mi despues kon bin for di kuminsamentu ku bo a kuminsá ya kaba tur e dolónan di múskulo dor di a traha den jardin a kita, pero kon bin bo mannan tabata riba diferente parti di mi kurpa? Kon bin bo tabata den mi kamber? Mi di kuné, Ted, anto e ta puntra mi, Bo tabata den mi kamber? E ora ei mi a bisa el'e, Mi ta bai skirbi bo, pasobra si mi bisa ku mi no tabata den bo kamber, mi ta gaña, anto si mi bisa ku mi ta tabata sí den bo kamber, ami tambe ta gaña. Pasobra bo pregunta ta a base di sierto informashon sapiensia, sabiduria ku bo tin. Mas ki biele algu, no, no, mi tabatin un teksto kaba, anto den e teksto e por a lesa, si dos hende komuniká nan alma, no nan mente, nan alma, ku otro, no ta nada straño ku bo ta weta e hende den bo kamber. Mi ta bezig ku e kontesta kaba riba e e wak angel. Anto e persona a bisa, ah, un di nan a kibra e kontakto ku mi. Pasobra el a pensa un be, pasobra e ta di Filipinas, e e sa ku na Filipinas e spiritistanan etcetera, bo ta weta nan den bo kamber etcetera etcetera. El a kibra ku mi. Despues na via di WhatsApp mi por hañ'é tòg, anto mi a splik'é Bai lesa lokual ku mi a skibi kaba. Anto bo e si e kontesta na e persona no a yega ainda, mi ta bai splik'é na plaka chikí. Ora bo ke weta un angel, weta e angel su koló. Si bo ta kere ku angel tin ala, weta su alanan. Weta su bistí. Sinti deboshon, sinti amor, konsiderá ku e t'ei kaba. Anto e ora ei bo ta mir'é. Ok. Awor, Henk, aki nan mi ta haña Giovanni van Heijndoorn, e ta bisa mi, si bo ta kere ku bo ta bai shelu ora bo muri, bo ta kere den angel. Ami no ta kere den fantasia. Ami tampoko, p'esei mi ta konsiderá mi tabata hopi inkarnashon, kisas miles di inkarnashon riba e mundu aki, anto hopi inkarnashon mi tin di bai ainda, pasobra mi ta konsiderá for di e santu ku mi ta konsiderá ku. no tin asina tantu splikashon di su santidat, ni esei mi no tin, ni e tiki. Awor, shelu tin un pregunta esensial, primordial, Si Dios ta tur kaminda, unda shelu ta? Tempu pa pensa, ya. Cielu ta tur caminda. Cielu ta tur caminda, pero ora nos bisa tur caminda nos ta pensa geograficamente. Nos no ta pensa solamente cu e ta na Asia, e ta na Africa, e ta na Kòrsou, pero nos ta pensa e ta riba e nubianan, e ta entre e planetanan, anto tur e otro universonan cu tin den Via Lactea, riba Melkweg. Dus, pa fasilidat, e Kabbalah ku yama Merkabah a papia di shete nivel di shelu. En de zevende hemel zijn, ke men ta kontentu. Pero eigenlijk e idea a bini for di Merkabah, si bo a yega na e nivel mas altu, ta einan ta e kern, e beginpunt di shelu. Nos lo no bira meskos ku Dios nunka. Semper lo nos ta komo angel, no mensahero, pasobra ta hende tin a haña mensahe di angel. Mi no ke bisa ku nan a hasi un sorte di outohipnosis, pasobra e ora ei mi mester duna mi teoria di outohipnosis, ku ta bai mas aleu ku esun di nan probablemente. Ku angelnan no tin kurpa. Dus si abo ta konsiderá ku Argangel Gabriel ta na sierto manera ta un hende a pint'el di sierto manera, anto abo ta konsiderá esei ta Gabriel. Oké, e ta leuk. Por ta ku e ta en bèrdat e angel ku e hende a mira. Pero tin Correcto, ta loke m'a miles bisa, m'a i bisa awor ei. miles di angel. Correcto. Miles i Pero, miles di pero angel. Henk, Henk, but, um, abo ta kere ku angelnan tin sexo? Tin angel muhé ku angel homber? For di dia ku bo yega na e promé nivel di angel, sin ku bo ta na gerubina ku serafina, no tin nada di sexo. Anto si tin hende ku ta yama angel pa yuda nan ku nan sèks, si nan a wòrdu yudá ta bon, pero e ora ei bo mester tene kuenta ku Unity Church ta splika ku bo ta beta angel komo mensahero pasobra abo a formulá un bon idea out of the box, pero no un idea out of the box pa gana sèn, pero un idea out of the box en cuanto di spiritualidad. Ok, ok. Awo, um, un pregunta masha interesante, anto esei uh, Luigina a hasi e pregunta ei fe na kuminsamentu. Lucifer, tambe tabata un angel? Fantasia. Fantasia. Si Dios a krea angel pa e angelnan despues bandoná e mishon, òf ta Dios, nos ta papiando di un Dios ku no ta Dios ainda, tin un un mas altu kuné. No ta eksistí Lucifer. Awor den teosofia nan ta konsiderá Lucifer pasobra den Lucifer bo ta weta kandela, no kandela di fierno, bo ta weta e lus. Anto ami no ta kere den Lucifer, e ta un parabel hopi bunita, tin yen parabel ku Hesus a konta ku ta hopi bunita, nan ta splika bo, anto no nesesariamente den e siguiente enkarnashon ku bo tin òf esun ku bo ta kasi bira santu òf den e enkarnashon ku bo lo bira santu, bo lo ta un santu, kisas bo tin un splikashon muchu mas areu di kualkier di parabelnan. Oké, pero dus ke men pa Henk, Lucifer No ta no ta eksistí. eksistí. No ta Lucifer, eksistí diabel. Lucifer no ta un angel. No. No ta un No angel. ta no ta eksistí diabel. No ta Forsa eksistí di diabel. Dios, forsa di Dios ta den nos. Si nos ke protekshon kon, protekshon kontra di diabel, nos tin e mas mihó. Protekshon, forsa di Dios ta den nos. Pero no, nos no sa ku nos tin un kurason, ku nos tin tal i tal parti di kurpa, ku nos mester stima, ku nos mester ta devoto. Anto nos no ta realisá ku kada bes ku nos a faya ku kualker kos, nos a faya ku e forsa ku ta den nos. Nos a bisa nee, nee, nee. Abo, abo, abo tin sierto sernan ku e spiritistanan na Merka i mi ta kere na Kòrsou tambe ta hasi kontakto ku nan, nan ta wòrdu yamá star rishis. Anto e star rishis no ta angel ni diabel, nan ta elemental. Elementalnan ta sernan ku ta den reino di vegetal, reino animal, dus promé ku e reino humano, anto promé ku reino vegetal nan ta den reino mineral. Anto e sernan ei ta pretendé di ta maestronan di sabiduria. Anto e spiritistanan ta haña yen informashon di e elementalnan, pero e elementalnan kisas si e momentu ku nan ta hasiendo, nan ta siña bo kos di maldat, ora ei nos lo yama nan diabel, pero nan no ta diabel, nan ta elemental. Promé ku promé ku hende sernan sernan elemental ta sernan ku kualke dia den des despues di algun miyones di aña nan lo drenta den reino humano. Pero Henk, um, Henk, bo ta kere den un rebeldia di sierto angelnan den shelu? No. No. Ke men un ta tin rebeldia den shelu dor e angelnan? Bo sa kuantu rebeldia tin? Bo sa kuantu rebeldia tin? Laga nos pensa so, nos a lubida pa un rato e, e reino humano. Den tur e angelnan. Pakiko e angel tin sierto angel a bira argangel kaba? Anto kisas sierto angel ku nos ta konsiderá komo argangelnan ta ya kaba riba e otro nivel, pero nos konsiderá ku nan ta argangel. Konsiderá ku komo ser humano nos tin un sierto rebeldia den nos. Den angel tambe pa pa si ora bo a bira angel anto bo no ta logrando despues di mil aña mi no sa den kua kon mi mester spesifiká e periodo e time length pero un sierto momento ta dura hopi promé ku bo ta bira argangel sin pensa mes ku eigenlijk ta kerubino ku serafino bo mester bira. Ta rebeldia tòg? Nos a bezig ku rebeldia aki bou nan, komo sernan humano. Anto ami ku a bai lesa buki over di angel, mi ta bezig di kibra e rebeldia sin kisas ta bezig ta kibra e rebeldia di bèrdat. Pasobra mi a haña un pensamentu, anto mi no a bira mas santu si. Ok. Ok. Um, akinanan George Curiel. George, bonochi. George a skibi. Mi amigo, George Curiel. Den, oh ya? Bo ta den un kompania altísimo awe. Mi ta skucha i tende. Ami tambe. Mi tur mi oreanan ta hancho briyu. Awe ta bira un leerzaam avond, sigur sigur. Um, Alf Cara ta skibi, Angelnan ta biba for di amor, i amor no sa hasi nada ku daño. Claro. Pero entre amor i amor, pakiko un mama ku un tata ta stima su yunan, anto tòg e sa kada kebranto di salú moral di kada un dje yunan. E ta, e ta, ya, rebeldia ta keda rebeldia. Ami a, mi ta bezig di definí rebeldia na un manera filosófiko, si bo yo no a yega den tweede klas, mientras tanto bo me, bo por a ta den tweede klas por di binti aña pasá, ta rebeldia. Anto angel, angel semper ta mas mihó ku hende, dus nada di hende Nada ku tin di haber di hendenan no por hasi. Dus pa bai pensa ku angelnan ta stima semper, klaru, ta p'esei nan bira angelnan, nan por bai abou bèk, ta opwaarts so nan por bai. Anto wou ta nos a inventá nuebe nivel, kisas tin shen nivel. Of Pero nuebe ni na e pasobra di di su nuebe. nuebe nos no por yega. Bo sa nunca ta Abi? tarda sí, pero por ta por ta e ta tarda, pero nos lo yega toch? Ami ta per speransa, Henk. No way! No, no, no. Luigino ta No, no. bisa, Pasobra um, nos, dus nos ta sigui reencarná. Nos ta sigui reencarná. Anto esei ke men ku tin be nos a reencarná komo katóliko, tin be komo testigo di Jehova, anto hendenan ta konsiderá ta Jehova ta nòmber di Dios, Den Isaías verso 42, niun ora so Dios no a bisa ku a yama Yehova. Yehova tabata un título, meskos ku Adonai tabata título, meskos ku El tabata título, meskos ku tin mas título. El Shaddai. Ya, si, sigui bai, tin masha tantu mes. Masha hopi Tin masha mes, tantu sigur, mes, sigur. masha tantu mes. Anto esei ta pensando solamente riba hudiu ku árabe. Bai pensa riba hindú awo. Bai pensa riba esunnan nan di aztekanan ku asina. Nan tambe tabata pensa den angel. Una bes ku mi ta na Sur Amerika tabatin un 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 ofisial di Rosacruz ku a bai na un tribu na Venezuela. Hallo, no sé. Sí. Sí, El a bai na mi un tribu escucha. na Venezuela pa averiguá kuenti ku e tribu nan ta kere dje reenkarnashon, anto for di baby nan ta laga nan yunan papia for di unda nan ta bini. Ora Oh. nos yega asina leu, ora nos yega asina leu mes ku e tribu ei na Venezuela di Indian a hasi, E ora ei nos a bin komprondé kiko ta kiko. Ami, mi ke konta e dos vishonnan ku mi tabata tin, pero mi tabatin un vishon di un hende ku den pasado mi tabata su tata tambe. Okay. Anto mi tabata tin un vishon ku mi mama Mi ta bisa tòg e palabra probablemente e tabata kanta na mexicano, mi tabata na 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 e tabata kanta un ranchera. Ami ta komprendé pakiko mi haña dos vishon riba mesun anochi. Anto, te ainda bo haña kontesta? No, no, no. Mi falta hopi no. Ok, Mi falta hopi. ok. Mi, mi tin sabiduria di buki, pero mi tin sabiduria di angel ainda. Ok. Um, aki nano mi kier a bisa uh, Alf Cara, welkom. So, en berdad, de prome via mi te mira e nombre aki. Uh, um, hunto cu nos ebe. Ma comprende, un prima di, di Henk. Bo ta van harte welkom. No awe so, pero bo tin mag sigui. Bo tin mag sigui. Su nomber ta Ana, klop. Klop. Ana. RC, si. RC Gumbs na Hulandes Godslastering. Lucifer ta diabel i huntu kuné tin sernan ku ta un demonio, un mal spiritu. Tin mas, en bèrdat ta rebeldiá. E materia aki ta kos ku tin di splika den fase i den konteksto. Hende ta mas haltu ku angel, Lukas dies diesnuebe. Ya. E ta papiando un kos ku e ta papiando un kos di angel ku hende ku iglesia katoliko no ta bai di akuerdo ku esei. Anto mi misa Unity Church tampoko pasobra ainda mi no ta angel. Ta angel ta e kos anto tur hende mas kere den diabel, tur hende mas kere den spiritu malu, hasta spiritu malu. Laga mi konta un soño. No, e no ta un soño. M'a weta, m'a skucha un trk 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 na bentana, m'a lanta for di soño, m'a pensa kisas ta un ladron ku ta wak si tin hende ku ta lanta, ku ta reakshoná. Nada. M'a pega soña atrobe. Despues di un rato, mi sa cuanto a dura, pasobra ora nos pega soño nos a kere ta djis despues nos a spierta atrobe. M'a spierta atrobe, anto kico m'a weta? Un brasa di un gorila cu tur su cabeinan entre ami cu mi esposa. M'a cera wowo direct, claro m'a pensa riba diabel. Claro m'a pensa riba magia negra. Pero m'a pensa riba, m'a pensa riba esun maestro cu ta un hende cu Swami Nityananda, cu tur cristian lo yam'é diabel pasobra e no ta catolico, e no ta cristian. M'a pensa riba dje i, i m'a imagina cu ami ta e. Akinan m'a duna un kos ku ta kos di negende graad òf zevende graad di Rosacruz. Imaginá bo mes un ku e ser. Ma despues di mi no sa kuantu minuut mi a keda edenan, pasobra mi tabata konsiderá ser unu ku e maestro ei ku ta mas maestro ku e otro ku a siguié komo maestro. Un cierto momento mi ta safe. Dus ba imagina gewoon con ami ta Nityananda. Despues di un rato ma considera cu ta ok, ma lanta for di cama, anto ma haci un cos di hende sabi. Pero mi mester mustra di bes en cuando cu mi a lesa hopi buki toch. Ma weta cu mi yu homber tabata wak television, anto mi a bay wak Kiko e tabata wak na televishon? Anto si e tabata wak na televishon kos di spiritista òf Herman the Giant òf mi sa ta kon e kos, mi lo a bisa el paga televishon na kama. Pero e ta, mi no sa kiko e tabata bisa di wak. E ora ei mi a mi kamber bèk, mi a disidí, anke mi djananda a yuda mi bon, M'a disidí di imaginá e kuater arkangelnan ku den Kabbalah nan ta bisa ku bo mester pone rondó di bo. Gabriel den oost, no, no, pero ora bo ta drumí riba kama bo ta pensa riba hoofdeinde ku voeteinde ku asina. Dus m'a imaginá Gabriel, Michael, Rafael ku Uriel. Sí, a imaginá nan ku ala tambe. tambe. Sí, tin Uriel, berdad pero tambe. Tin, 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 tin mas, ta, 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 tin hopi mas, tin hopi den Merkabah, bo ta haña masha tantu mes. Anto kisas e promé arcángel ku nos mester a duna un paswoord, nos no tin su nomber mes. Anyhow, pa topa ku e otronan. Dus, um, tin maldad. Anto tin be kisas bo ta kana un kaminda, anto nan ta bisa bashuata, bashuata, ta un kos negativo, un vibrashon negatif. Tur eseinan ta eksistí, pero e ta basá riba pensamentu di hende. Anto hende ta yama e sernan ku nan ta konsiderá komo diabel, anto nan ta plak cierto cos riba nan. Esey ta berdad. Dus si bo ta kere den diabel, cualkier dia bo lo weta un diabel, pero kisas ta bo bisiña a traha un cos pa bo. Pero Pero nan ta bo bisa weta un tambe diabel. cu, cu Henk, nan ta bisa diabel tambe ta biba den bo. Bo tambe tin un pida di diabel. Never of your life. Esey ta bij wijze van spreken. Bij wijze van Oh, spreken. na modo di papia. Ah, ja. Sí. Oké, Unda oké. diabel ta, unda diabel ta ku mi tin mi wowonan será, anto mi no por hasi niun maldat ku niun hende. Ora mi ta morto na soño, unda diabel ta? No ta eksistí Oké. diabel den nos, ta eseinan ta E ora ei bo ta laga mi pensa ku nos tin un sneeuwwitje den nos tambe, nos tin e stiefmoeder di sneeuwwitje den nos tambe, nos tin e shete kabouternan tambe. Pasobra ta ta historia tur mi, si mi tin ex alumno na na Sí, ta wak e Roodkapje na programa aki, Kitur. nan sa for di Sí. den lagere school. Sí, for di den la, for eigenlijk Roodkapje bo ta haña cierto cos, pero sneeuwwitje bo ta haña mas. Tur aña ma. konta riba mi aña mi kuenta a konta e kuenta di Sneeuwwitje. Den e kuenta di Sneeuwwitje bo ta haña tur kos ku bo ta haña den religion pero na un otro manera. Den misa nan ta haña religion kaba no. Laga mi konta hasta na ETAO ku ta skol avansá riba riba mi aña Sneeuwwitje ta wòrdu ta wòrdu kontá. I, Ay, no. i un kuenta di Pierre Lauffer. I un kuenta di Pierre Lauffer. Paso mi tabata duna les di hulandes di bes en kuando. Mi mester a uh, mustra, sorry, kisas mi parse hulandes, pero mi, mi oma a bisa mi, Henk, je bent bruiner dan toen je net vier jaar, net vijf jaar in Nederland was. Wat is er gebeurd? Oh, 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 oh. Eh, pero, Ik digo, nee, ik, was in, ik ben per ongeluk in de oven gestapt. Ja, si, siquiera, siquiera nan ta mira bo ore, no? Aki nana George Curiel ta skibi, ta, um, ta un poder tin. Dios su sombra Dios. ta scuridad y loke nos ta yama tur ta e nombernan. Sí, exacto. Sigur, sigur. Um, hasta no tin, no tin es, eh, nos tin, no tin oscuridad. Den nos mente ta yin ku yang. Homber, muher. Correcto. Hende, animal. Correcto. Mi no ta mata, mi no ta animal, mi no ta planeta, mi no ta Dios. Polaridad. Um, I tin, door di tin, esei nos ta um, kere den maldad. Nos tin ku bai un tiki mas ariba um, Randy, pasobra um, no, e, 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 e ta pidi pa nos kontestá su pregunta. Eh, eh, Gerard, Sherm, nos tin ku bai un tiki mas ariba, Randy. Mas, mas, mas. Mas, pasobra ta yen pregunta, yen komentario, let me wak, atei. Meneer Hendrik Schotte, ik blijf bij mijn vraag. Ook de andere afbeelding zijn wit afgebeeld. Ik vind dat heel dubieus. Of zie of voel ik dat verkeerd? Waarom, waarom, wat is er aan de hand? Engelen hebben geen kleur. Engelen hebben geen lichaam en engelen hebben geen vleugels. Laat mensen met engelen tekenen en schilderen op de manier dat ze het hebben. Afrikanen mogen het best op een andere manier doen en volgens mij hebben ze het wel gedaan. Want als ze Jezus hebben geschilderd op allerlei zeer seksuele manieren, dan kan er van alles ergens ooit zijn. Er zijn engelen zijn nog wit, nog zwart. Ga Thomas Aquinas lezen, al ben je protestant. In Thomas Aquinas krijg ik ook een heleboel dingen die niet waar zijn. Want zodra je in iets gelooft dat de katholieke kerk niet wil dat je daarin gelooft, dan, dan word je eruit geschopt. Augustinus bijvoorbeeld. Aki Jawel. RC Gums, aki na RC Gums ta bisa, Hendrik, mi ta kere den Dios, diabel ta spiritu i sea bo ke of laga spiritu di maldat ya ta eksistí. Ta mihor no habri porta pa esei, pasobra ora e ta manifestá i si hinka kos okulto den e teoria di angel i santunan kos robes ta manifestá. Punto. Esei ta E meneer su, su, su punto di Sí. bista, no ta un señora. Mi, sí. Mi no ta kita yun creencia di yun hende, laga mi bisa ku ami haña, como ta yama e cosa ei? Um, tin un bepaalde nomber p'e. Haña un atake uh, psychic attack. Dion Fortune ta, ta duna yen ehersisio kontra psychic attack. Asta maya un be un psychic attack di un hende ku ta den mesun enseñansa spiritual ku mi. Anto e enseñansa spiritual no ta kere den diabel tampoco, pero e locual cu a sosode cu mi esun anochi ta el a sinti su mes ataca, anto mi no sa kico el a haci, con tin be rabia mes, tin be rabia mes por produci un diabel. Pero mi ta bisa, diabel no ta existi, diabel no ta angel cu a cay for di cielo, pasobra e ora ei e Dios cu nos ta sirbi no ta un Dios di perfeccion. El a traha un cos cu no ta perfecto. Con con Tur hende mas sigui pensa den diabel mi no tei pa splika pa bisa bo pa bo no kere den diabel. Ami ta papiando di mi mes, mi no ta kere den diabel, mi ta kere den atake astral, mi ta kere Sigur den esei, na promé lugá mi ta pensa ku ta hende ta e instrument ku e kos negatif ei a aparesé den mi kamber. Yes. Ken por splika ku Moises no a skirbi riba kreashon di angelnan den Génesis unu i dos? E no a skibi di e kreashon, pero el a wòrdu skibí sí ku nan t'ei. Awor, den tempu di Moises no tabata eksistí Génesis unu. Génesis unu a wòrdu skibí den tempu di Hesus dor di rabinan. I trons ta den e promé siglo nan a kuminsá ta pone tur e kreensianan hudiu huntu, esei no ke men ku nan a pèrdè yen, pero nan a pone nan stal di buki. Génesis unu no tabata eksistí. Anto laga mi bisa bo, Génesis unu ta mas bunita skibí ku Génesis dos. Ami no ta kere ku Dios a bira un, el a bira komo Dios, el a kuminsá ta bira polaridat positivo, polaridat negativo. Ser humano a wòrdu kreá na mesun momentu, anto ya, si bo ta bai deskribí ser humano, pakiko bo mester bai papia over di mil ser humano? Ta ser humano a wòrdu kreá. Bo ta papia over di esun ei. Dus henter e sprookje di Genesis dos a wòrdu eigenlijk bentá un banda dor di Genesis uno. Anto na Radulphus College, kon e pader e yama, Pater Van Dors, a duna nos aña over di Genesis, Artsparadijs ta pará ariba. ku de gezamenlijke bisschoppen van Nederland, etcetera, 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 ta konsiderá ku e úniko kos ku e kuenta aki ta indiká ta ku hende a faya ku Dios. Nada otro. Awor si abo komo kristian bo tabata na, por ehempel, kualkier otro lugá, mi kasi mi a menshoná kualkier otro skol katóliko, Unda e pader ta papiando over di e apel, anto den Bijbel no ta para apel tampoco, ta para fruta. Anto ta splika na e sistema echt pa hendenan bobo di antes a wordo skibi cierto cos pa nas pa despues ora bo yega na un nivel mas alto ta wordo spliká na bo tal i tal i tal. Ya, i dus nos a siña e úniko kos hende a faya ku Dios. Dus no bai diskutí kuenti e promé hende tabata Adam, ku ta un nòmber hudiu, ku e muhé tabata yama Eva, ku ta un nòmber hudiu. Anto tur e yunan tabata, tur esunnan despues ta nòmber hudiu. Pero, pero, bo sa, djis mi kier a wijken af un seconde. Sí, Awor ok. bo ta papia di Ja, Eva. pregunta kla. Sí. Eva so ta ta atei huntu ku Adam òf ta tin un muhé mas? Um, la, mi mag splika mi manera ku no ta ni den Génesis 1 ni den Génesis 2. Probechá awor aki, pero Pasobra un un be samenvatting, kòrtik asina. Sí, sí. Génesis 1 ta bisa e ser humano a wòrdu kreá. Génesis 1, bai lesa e atrobe. No tin nada di kuenta di repchi den Génesis 1. A wòrdu traha dor di Ah, ke rabinan men nos sabí. hende, nos hende muhé ta bin di repchi anto? No, eksakto. Ah, ok, ok, tékniko, bo a tende bon, nos no ta bini di repchi. Nos ta bini di sobrá. Pió, pió, e palabra repchi ta un palabra ku nan a menshoná asina, pero e ke men algu otro. Nan ke men sí ku den Génesis dos anto, ku for di en, pero den teosofia nan ta papia otro kos, ku ser humano tabata tin un sekso so pa miyones di aña. Anto animalnan tambe. Pero ja, mi, mi, ik wil geen roet in mijn eten gooien, dus aki nan a stop. Anto si bo ke haña mas informashon tokante di esei, mi sigui mi lesnan di teosofia den story of den grupo um, Friends of Theosophy ULT. Pero, Ok. pero um, Henk, promé ku, promé ku nos eh, sera e programa, eh, Sí. manera Luigina ta bisa, eh, huntu ku Eva ta tin Li, eh, Lilith. Ta klop? Nan ta skibié, sí, sí. Nan ta skibié. Pero bo ta kere tur kos ku ta skibié den nan? Moses ta No, skibi mi, e kos. wak, Ku Moses mi a ke, mi skibi ke e kos kere, ei kuantu. mi no ke kere, mi ke sa. No, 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 nos no por sa nunka pasobra Moses a skibi kos ku a sosodé miyones di aña promé kuné. Anto el a bai riba historianan ku hendenan ta papia. Pasobra asina bo por papia tambe. Bo ta kere ku ku e kon kon e profeta yama ku a bai shelu, el a bai ku kabai, ku ku kuts, ku tur kos. Bo ta kere esei? No. Ta, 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 pero nan ke splika e hòmber, e profeta aki ta un profeta grandi. Ta Elias. Elias Ta e profeta Elias. Ku el a bai cielo, anto bo cielo ta tur kaminda tòg? Si Dios ta tur kaminda, cielo ta tur kaminda. Awor unda e e kuts ku e kabainan? Ki ki tin bien kos den Beibel ku no ta klòp ku bèrdat. Ok, ok. Hendrik, nos tin ku wantele te akinan. Ok. Sorry. Ok. Pasobra ora yega, nos tin ku despedí. Exacto. Mi kier duna bo chèns pa bo despedí di nos hendenan awenochi. Danki pa boso sintonia. Danki pa tende algun kos ku pa bo ta keterei, pero tin yen bèrdat di bo tambe. Ma papia i sigui kere den angel si, pasobra mi meta ta pa un dia mi sali for di reino humano i ta un angel. I di bo tambe, anke bo no ta kere. Un tin moda di hasi. Danki. Danki Rita. Danki na bo tékniko. Mi ta Henk, kontentu mi ku kier mi a por yama a bo. strooi strooi Mi algun kier a yama bo. teoria. Sigur, Sí. sigur. Kompartí ku nos. Danki un bia mas pa kompartí ku nos e otro banda di e moneda. Exacto. Laat mi bisa asina. Interkambiá i filosofiá. Anto manera Miladis ta bisa masha masha danki e meneer meneer. Mester bini un biaha mas, hopi interesante i tin hopi mas kos di puntra. Sigur sigur. Mi ta kere den e próksimo seizoen nos tin un sita atrobe. Henk, anto bèrdat, hopi interesante, nos a haña hopi kos pa nos bai pensa. Hopi kos pa nos bai pensa, hopi kos pa nos bai google, buska, want pasobra manera nan ta bisa, wie zoekt, die vindt. Sigur sigur. Exacto. Glennet Contour, masha danki, un bon show. God bless you all, stay safe. Sigur sigur. Lisha Chacuto, Lisha Kook, un miyon di danki. Jenny, bosonan tur, masha danki ku bosonan ta tei. RC Gums, boso tambe, alvast un bon siman. Anto, Bien amigo. Pidi lo bo haña. Pidi lo bo haña. Ke men si bo pidi pa bo tin un eksperensia ku angel, traha riba dje. Habri bo kurason ku amor, anto lo mi tende. Sigur sigur. Henk, mi kere yama bo un bia mas. Masha masha danki, anto alvast un bon siman. Anto souiso nos lo keda den kontakto. Den kontakto. Sigur. Sigur sigur. Shonan tur. Ok, thanks. Graag Bon gedaan. tardi, tur hende. Sí, Shonan tur, tabata un inmenso placer awe Pika Pika ta ta ku un un tema riba un laat mi bisa un tema hopi apart, mane otronan ta bisa, mane Giovanni di fantasia, pero ya, experiencia tambe ta un cos cu ta conta. Mi kier a yama bosonan tur danki cu a compaña mi awe awenochi, a haci pregunta, a duna nan feedback, nan comentario. Mi kier a yama bosonan tur masha masha danki cu bosonan ta tey hunto cu ami y Henk y mi ta desea boso un bon siman anto te otro siman. Mi no sta van plan di pica pica di bay Amsterdam pero mirando con situacion ta cu e cuestion di coronavirus e ta parce mi ke ta bay cay na awa anto Mi ta van plan di bini ku un vervolg riba un otro tereno di awenochi ku nos ta tin ku Henk. Angelnan i santunan. Tin mas santu? Ke men si Amsterdam kai afó, nos ta bini ke otro un santunan. Keda pendiente shownan. Anto kòrda un bia mas, tur kos ku boso hasi, hasié di kurason ku amor. Te otro siman. Pika pika, pika pika. Pika pika. Pika pika kurita, aki no tin protokòl. Sinta pa bo mira. Pika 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 kurita. pika. Pika pika, pika pika. Pika pika kurita, aki no tin protokòl. Sinta pa bo mira. Pika pika kurita. Pika pika. Pika pika, pika pika. Pika pika kurita, aki no tin protokòl.